Lynx, Blaidd, Fwltir, Llewes, Arth, Morlo. Lle mae'r wal efo'r anifeiliaid? Dyma cliw. Dyma'r ateb. Wel, dyma fi yng Nghaerdydd unwaith eto. Dwi'n licio Caerdydd yn fawr iawn. Dwi'n byw yng Ngwynedd, wrth gwrs, a dwi wrth fy modd efo'r mynyddoedd a choedwigoedd, ond weithiau mae'n neis i ymweld â ddinas mawr efo siopau mawr a tai bwyta, amgueddfeydd, orielau celf ac ati. Dwi'n licio'r parc 'ma hefyd. Weithiau Mae'n neis i cerdded yn yr awyr agored heb sgidiau drwm, ond dwi dal angen cot glaw, yn anffodus. Dyma'r Cylch yr Orsedd. Mae 'na lawr o gylchoedd yr Orsedd o gwmpas Cymru. Os oes 'na gylch o feini mawr yn y dref, fel arfer yn y parc neu ar y maes chwarae, Rhywbryd yn y gorffennol oedd yr Eisteddfod Genedlaethol yno. Gaeth yr Eisteddfod Genedlaethol ei chynnal am y tro cyntaf yng Nghaerdydd yn 1883. Mae hi'n dod yn ôl sawl gwaith ers hynny. Llynedd oedd y tro diwetha. Weles i Gylch yr Orsedd am y tro cyntaf ym Mae Colwyn pan o'n i'n blentyn. Ac mae gen i amryw ffotograffau ohonyn nhw yn llefydd gwahanol. Dyma Dolgellau, Corwen, Fflint, Tŷ Tredegar. Ond, i'w wneud pethau'n fwy hawdd, yn 2004, Wnaethon nhw benderfynu defnyddio meini plastig, ond realistig yr olwg. Beth bynnag, dyna'r ddigon am yr Eisteddfod, be sy'n digwydd yn y parc rwan? Mae'r bws dŵr yn hwylio rhwng Parc Bute a Bae Caerdydd. Mae'r gwasanaeth yn rheolaidd efo bws dŵr bob hanner awr. Mae hi'n ffordd ddiddorol i deithio rhwng canol y ddinas a'r bae. Mae 'na olygfeydd gwych pan mae'r cwch yn gadael yr afon ac yn hwylio dros y bae. Mae'r Parc Bute yn hanesyddol iawn ac mae o'n calon werdd y ddinas. Yn wreiddiol, oedd o'n perthyn i'r teulu Bute ac oedd o'n rhan o'r castell. Ond ym 1947, cyflwynodd yr Ardalydd Bute y castell a'i diroedd i'r trigolion Caerdydd. Mae Parc Bute yn un o'r parciau trefol mwyaf yng Nghymru. Mae o'n cynnwys coetiroedd trefol, meysydd chwaraeon, gerddi hardd, ac, wrth gwrs, yr Afon Taf. Mae'r cerddwyr a beicwyr yn rhannu'r llwybrau yn y parc. Nesaf, dwi'n mynd i weld y Gored Ddu, Blackweir yn Saesneg, ac y bont dros yr afon. Mae yna hectarau o le agored yma, neu aceri os ti'n licio'r mesurau hen ffasiwn. Mae Parc Bute, Gerddi Sophia, Caeau Pontcanna a Llandaf yn ymuno at ei gilydd i greu ardal werdd enfawr. Dyna'r eglwys gadeiriol yn y pellter. Ac ar gyrion y parc mae 'na gaffi. Mae lawr o ddewis ac mae'r bwyd yn flasus. Tasech chi'n dod yma efo plant, Mae 'na maes chwarae yma hefyd. Rwan, mae'n amser i gerdded tuag at ganol y dref unwaith eto. Oes gen ti garafan neu babell? Mi fedri di aros yma. Cario ymlaen a chael cipolwg drwy'r ffens, mae'r bobl yn mwynhau gêm o bowls. Mae'r llwybr yn ôl i'r brif fynedfa'n pasio ar hyd yr afon. Rwan, rhaid i mi groesi'r afon i'r ochr arall, a dyma'r Bont y Mileniwm. Yn y pellter, ti'n gallu gweld Stadiwm y Mileniwm, ond Principality Stadium ydy'r enw swyddogol. Dros yr afon, mae 'na gaffi bach, ond mae'n well gen i efo caffi arall. Dyma fo. Dwi'n barod am rhywbeth i'w fwyta. Paned o de efo cacen flasus. Dwi bron yn barod gadael y parc i fynd yn ôl i'r gwesty, ond mae 'na un peth arall. Rhaid i mi sôn am y brodordy. Wel, safle'r brodordy, achos does 'na ddim byd yma rwan. Gaeth y brodordy ei adeiladu yn y drydedd ganrif ar ddeg, ond oedd o wedi cau yn ystod y diddymiad y mynachlogydd gan Frenin Henry Wyth. Rwan mae'n amser i ddeud ffarwel i'r parc am y tro. Dwi'n siwr fyddai'n dod yn ôl yn y dyfodol. Os ti'n ymweld â Chaerdydd, Be am treulio ychydig o amser ymlacio yn y parc?